Ja tere siis kõigile, kes siia täna kuulama on tulnud. Minu nimi on Krista Fischer ja minul on päris mitu, see tähendab kaks töökohta, et kõige suurema osa oma ajast töötan ma Tartu Ülikooli Matemaatika ja Statistika Instituudis, kus ma olen matemaatilise statistika professor. Aga olen seotud ka Tartu Ülikooli Genoomika Instituudiga, kus on minu ametinimetuseks kaasprofessor ja lisaks olen ma ka Teadusakadeemias akadeemik. Ja täna ma räägingi oma erinevatest ka tegevusvaldkondadest, nii matemaatikast ja statistikast, kui sellest, kuidas me matemaatika, just matemaatika ja statistika kaasabil jõuame personaalse meditsiinini. Ja mida see üldse kõik tähendab. Ma vaatan, kas on kohe ei küsimusi, ei ole, vaid on lihtsalt tere öeldud. Kõigepealt, mis asi see statistika on? Selle statistika on ka üks nendest terminitest, mille jaoks iga ühel võib olla oma definitsioon. Kui me vaatame näiteks Wikipediat, siis ütleb ta üldiselt, et statistika on teadus, mis käsitleb arvandmete kogumist, töötlemist ja analüüsimist. Et ja kui statistikast räägitakse, siis me peame ka aru saama, et kas me räägime sellisest väga lihtsast statistikast, kus me tõepoolest loeme midagi kokku ja paneme need tulemused tabelisse. Selline nii-öelda kirjeldav statistika, sellest võime rääkida sündide, surmade, liiklusõnnetuste ja mille iganes statistikast või siis üritatakse nende arvude põhjal teha teatud järeldusi ja siis me jõuame juba statistilise analüüsini, kus me siis peame eristama juhust ja seaduspära. Et tõepoolest, et kui te hakkate mõtlema, et kui palju elus jõuab meieni erinevaid andmeid, et siis väga palju on juhuslikku, et kes meile täna tänaval vastu tuleb just, eks seal on palju omajagu juhust. Aga samas, kui me neid andmeid kogume ja nüüd hakkame ikkagi vaatama, et seal on nagu teatud mustrid, teatud seosed, et siis me tahaks aru saada, et kui palju me siis tegelikult seda seost näeme ja kui palju on selline juhuslik varieeruvus ikka, mis meile näib nagu oleks seal mingi süstemaatiline seos. Ja see ongi vaataks statistilise analüüsi peamine ülesanne. Ja minu enda tegevusvaldkond on seotud biostatistikaga, mis eelkõige tähendab sellist meditsiini ja minu jaoks on tähendanud sellist meditsiini ja terviseandmete statistikat, et kus me uurimegi seoseid, no näiteks erine selle vahel, kas mingi riskifaktor on päriselt seotud mõne haigusega, et küll me siin igapäeva elus valikuid tehes, et mida süüa, kui palju sportida, ja kui kaua ekraane vaadata, eks ju kogu aeg ikka vahel mõtlema, et kas see on minu tervisele hea või on ta halb või on ta selline neutraalne mõju, et siis ka selliste andmete puhul me üritame siis aru saada sellest, et kui palju seal on süstemaatilist seost. Ja ütlekski, et selliseid eluvaldkondi tänapäeval ei ole, kus seda statistilist analüüsi ei kasutata praktiliselt ka sellised väga humanitaarsed valdkonnad, ka ajaloolased tulevad näiteks ka meie statistikakursustele, sest meil on vaja andmeanalüüsi. Ja ütleks selline elementaarne statistiline kirjaoskus, et nagu oskus mõelda järgi nende arvude üle, mis meile esitatakse, olgu see meedia või sotsiaalmeedia poolt või kas või koolist, et see on nagu vajalik iga ühele, et mõista, et kuidas need arvud tulevad, mida nad näitavad ja mida nad tegelikult ikkagi ei näita. Aga kui jah, bioloogia ja meditsiini juurde tagasi tulla, siis need on minu arvates ühed statistika mahukaimad teadused, kus seda statistilist analüüsi on tõesti nii palju vaja, et mitte ainult ei saa öelda, et bioloogid ja arstid peaksid omama statistilist kirjaoskust, no seda kindlasti. Neil on vaja seda teadmist ja aru saama, aga professionaalsed statistikuid on ka juba enam vaja sinna juurde. No, loengu pealkirjas oli ka matemaatika ja võib küsida, et kas statistika on matemaatika osa ja sellele, noh,
Võibki vastata, et nii ja naa, et ühtepidi ta kindlasti on, et me ei saa õppida statistikat ilma korraliku kõrgemat matemaatikat õppimata. Nii et kui juba selline gümnaasiumi matemaatika tundub, et läheb äkki nagu selliseks keeruliseks, seda võib tunduda ka abstraktsena, et milleks meile kõike seda vaja on, kui jõutakse juba seal tuletiste ja integraalide nii ja kõik. Aga kui me hakkame nüüd mõtlema päris sellistest väga praktilistest küsimustest, no kas või see, mis ma mainisin, et kas mingisugune tegur, see, mida me sööme, põhjustab mõnda haigust ja kui me tahame analüüsida, aru saada, kuidas me juust ja seaduspära eristame, lõpuks me jõuame nende samade integraalideni. Kõiki seda kõrgemat matemaatikat läheb just vaja selleks, et aru saada, kuidas need statistikametodid töötavad, osata valida õige lähenemine ja võib-olla ka kui me näeme, et meil ei olegi sellist standardset meetodit olemas, mis just meie probleemi puhul aitaks, siis me oskaks ka midagi ise seal juurde teha. Ja, aga mis statistikat eristab nagu sellisest tavalisest puhtast matemaatikast on see juhuslikkuse komponent, et kui jah, tavaline matemaatika, et meil on üks ülesanne mingi võrrand, kus on üks kindel lahend, ja me teame, et see on täpselt nii, siis statistikal juures on see juhuslikkuse komponent, just see, et me peamegi seda juhuslikkust ja seaduspära eristama ja kuidagi seda kirjeldama, et meid ei huvita, me ei taha prognoosida midagi täpselt, et me ei saagi prognoosida päris kindlalt, et kas inimene saab mingi haiguse ja kui ta saab, siis mis kuupäeval täpselt ta selle diagnoosi saab, vaid me saame rääkida tõenäosusest ja vaadata, et kas siis ühel inimesel on suurem tõenäosus kui teisel. Nii et statistika ei anna mustvalgeid vastuseid, vaid tõesti tõenäosuslikke hinnanguid. Ja statistika puhul on eriline ja veel see, mis eriti on oluline ka statistikutele, need, kes töötavad statistika valdkonnas, et matemaatikat on vaja loomulikult tunda ja osata, aga samas on vaja tunda ka seda valdkonda, kus me seda statistikat kasutame. Et muidu me ei suuda aidata ei arsti ega bioloogi, kui me ise sellest bioloogiast ja arstiteadusest üldse ei taha aru saada. Nii et ja mõned statistikud ongi läinud seda teed, et neil ongi nagu mitme valdkonna haridus kokku, et nad on õppinud, on näiteks nii käinud siis meie instituudi statistika bakalaureuseõppes ja läbinud ka arstiteaduskonna, aga no seda pole tingimata vaja, vaid on vaja lihtsalt ka oskust kuulata, lugeda ja tahtmist mõista, et mis neid probleeme, mis selle teise valdkonna inimestel on. Ja nüüd jõuamegi siis selle valdkonnani, millest ma täna tahan rääkida, personaalmeditsiinist, et mis see personaalmeditsiin siis on, et kui me mõtleme selline personaalne lähenemine meditsiinis, et see on ju kogu aeg olemas olnud, et kui te lähete arsti juurde, arst kuulab ikkagi ära teie probleemi, teeb läbivaatuse, suhtub ikkagi kas inimesse kui persooni ja tegeleb just tema probleemiga, eks ole. Aga samas, kui ta ikkagi, kui arst paneb diagnoosi, siis ta määrab sellele määrab haigusele ravimi ja selles suhtes ta lähtub nii-öelda õpikutõdedest, sellest, mida ta on õppinud ja võib-olla ka hiljem veel ennast täiendades juurde õppinud, et millist ravimit sellise haiguse puhul sellisele patsientile peaks soovitama ja ja samuti, kui ta vaatab, arst üritab hinnata riske tegelda ennetusega, et siis ta vaatab ka üldisi asju, et kui inimesel on kehakaal liiga suur, siis ta soovitab alla võtta või inimene suitsetab, soovitab maha jätta, mis on ka õiged. Aga nüüd see personaalmeditsiin, millest tänapäeval räägitakse, seal on siis üks aspekt veel lisaks kõigele sellele on see, et vaadatakse ka inimese geneetilist eelsootumust, et just selline genoomi põhine meditsiin on oluline. Nii et selleks, et me saaksime sellist tänapäevast personaalmeditsiini üldse arendada, selleks on vaja, et on olemas geeniandmed, et me teame midagi inimese geenide kohta ja lisaks sellele me peame teadma, kuidas neid andmeid me kasutame, mida me nendest andmetest saame järeldada. Seega me peame teadma, kuidas mõjutavad geenid nii haiguse riske kui näiteks erinevate ravimite toimet. Et oleme ka näinud seda, et mõne ravimi puhul olenevalt inimese siis geneetilisest eripärast tuleks seda ravimit kas üldse mitte sellele inimesele kirjutada või siis kirjutada teda teises doosis kui keskmisele patsientile.
Nendest ravimitest ma täna küll palju ei räägi, aga räägin rohkem sellest, kuidas me nende geeniandmete abil saame haigusi ennetada ja haiguse riske hinnata. Nii et juttu tuleb siis enne, kui me räägime rohkem nagu haiguste riskide prognoosimisest, räägime kõigepealt geenidest ja geeniandmetest. Ja rääkides geeniteadusest, siis ma vahel olen näidanud sellist lõbusat pilti ja palunud inimestel arvata, et kumb siin pildil kujutatutest on, isikutest on geeniteadlane. Ja tihti peale, kui me vaatame seda vasakpoolset pilti, kus laboris tegeldakse seal mingite vedelike tilgutamisega ja pipettide ja igasuguste laboritarvikutega, et see on see geeniteadus. Tegelikult see on geeniteadlane hoopis parempoolne. Siin on tegelikult praeguseks juba professor Tõnu Esko, pilt on tehtud 10 aastat tagasi umbes. Nüüdseks on tal habe pikem, aga tema töö on olnud ka põhiliselt ikkagi arvuti taga andmeid analüüsides. Ja geeniteadlased tänapäeval jah veedavad oma aega rohkem arvuti taga ja märksa vähem laboris. Ja sest laboris toimub protsessid väga palju automatiseeritud ja vaja ongi pigem sellised välja õppinud loomulikult ka kõrgharidusega ja tihti ka magisterikraadiga laboranti, kes oskavad seal siis vajalikud toimingud ära teha, aga hiljem seal laborist tulevad andmed ja väga oluline on see, mida need andmetega peale hakata. Näiteks ka meie Eesti geenivaramu rajaja professor Andres Metspalu on tudengitele öelnud sellise huvitava asja, kes on soovivad genoomik geenitehnoloogia tudengid, kes ootavad seda, et nad saaks laboris seal just nende laboripipettidega midagi huvitavat teha. Ja professor Metspalu on siis öelnud, et tänapäeva pipett on R. Mis asi see R on? See on R, selline ühetäheline nimi, on ühel enam kasutataval statistika tarkvaral praegusel ajal. See on just üks nendest tarkvaradest, mida geeniteadlased ja bioinformaatikud ka väga palju kasutavad statistiliseks analüüsiks. Et tegelikult on ka Pythonil sarnane positsioon, aga ütleks, et praegu veel ikkagi geeniteaduses R on väga oluline. Ja siin on mul ka selle tarkvara logo siis slaidi peal. Niimoodi, et see oli temal vihje, et õppige hoopis statistikat ja siis saab huvitavate tulemusteni. Ja lisaks sellele, et need geeniteadlased ise peavad statistikat õppima, on siis vaja ka nendega koos töötama matemaatikuid, statistikuid ja ka informaatikuid. Ja nagu ma mainisin, et tehnoloogia on viinud nii kaugele, et laborid on vägagi automatiseeritud ja väga vähese tööjõu abil toodetakse tohutuid andmekogus. Siin pildil on sellised aparaatid, mille sees toimub siis genoomi sekveneerimine, et seal on vaja vastava ettevalmistusega laboranti, kes võtab selle nii-öelda kapi, selle valge siis lahti ja paneb sinna sisse õige nii selle DNA proovi kui õiged reagendid õigetesse kohtadesse ja siis tuleb sellel masinal lihtsalt lasta tööd teha paar päeva ja seal tuleb välja tegelikult väga suur andmekogus 1 terabait vähemalt andmeid ühe inimese DNA kohta ja algselt hiljem protsessides jääb sealt vähem järgi. Ja siin võib tuua ka näite ja üldse, et kuidas matemaatikud ja statistikud just geeniteaduses tänapäeval ilma teevad. Siin on üks väga tuntud inimene maailmast, ta on maailma mõjukaimate inimeste nimekirja korduvalt ajakirja Time poolt loetud, see on professor Erik Lander. Ta on, jah, ütlekski maailma üks mõjukaimat geeniteadlasi. Ta oli president Joe Bideni teadusnõunik, ma vaatan seal teadusnõunikud tal vahetuvad üsna, kas siin poole aasta tagant või oli ka Barack Obama teadusnõunik. Nii et ta on olnud USA presidentide teadusnõustaja, tõenäoliselt on ta ka seda praegu. Ja maailma juhtiva Genoomika Instituudi, Broad Instituudi, mis on siis MIT juures Harvardis asutaja juht. Aga huvitav on see, et kui selle mehe CV-d hakata vaatama, siis tegelikult on ta doktorikraadi kaitsnud päris matemaatikas algebraas.
nii et selline täiesti poolt matemaatik ja alles hiljem liikunud siis sinna geeniteaduse valdkonda. Ja tegelikult sellised näiteid on rohkem, kus matemaatik või informaatik või statistik, no matemaatik ja statistik ongi tihti selle matemaatika tausta, aga statistik on suure genoomika alase töörühma juht, et tõesti sellist tugevat matemaatilist mõtlemist on teaduse tegemisel vaja, eriti kui me soovime aru saada, kuhu me peame liikuma nende andmetega. Aga loomulikult on vaja ka ikkagi genoomikast aru saada. Nüüd kui rääkida sellest geenidest veel, siis kui me räägime sellest inimese genoomist, sellest inimese genoomi järjestamisest, et kuidas me DNA-st saame üldsegi andmed kätte ja kuidas me saame nii detailsed andmed, et meil on kogu see genoom nagu nii-öelda kirja pandud kogu inimese DNA, siis see oskus ei ole maailmas olnud siin sadu aastaid, vaid see tekis alles umbes 20 aastat tagasi. Ja aprillis 2003 siis ajakirjas Nature, tuntud teadusajakirjas, avaldati siis esimest korda selline raport, et nüüd õnnestus inimese genoom järjestada. Et no, selliste väiksemate organismide, bakterite ja väikeste loomad genoomi järjestamine oli juba varem õnnestunud, aga inimese puhul, kuna see DNA on ikkagi väga suur, siis see võttis aega ja vaeva ja selleks läks tõesti 13 aastat, et see lõpuks õnnestuks see projekt ja kulus väga palju raha, $3 miljardit. Huvitav on see, et samal ajal Eestis oli geenivaramu juba asutatud, et see asutati aastal 2000. Ja tõepoolest geenivaramu asutajad eesotsas professor Metspaluga nägid ette seda, et need arengud kõik tulevad ja esimesed geenidoonorid olid ka juba aastal 2002 liitunud geenivaramuga. Kui me nüüd sellest DNA järjestamisest veel räägime, et siis saab rääkidagi, et see DNA on nagu selline, te olete kindlasti bioloogia tunnis ka kuulnud, selline pikk ahel või tegelikult ta koosneb kromosoomidest omakorda alamahelatest. Ja kui me paneme ritta need ehituskivid, siin see tähestik on nagu koosneb, seda võib tähistada nelja tähega, need on neli erinevat nukleotiidi sellist osakest, siis mis selle ahela moodustavad. Ja see, mis järjekorras nad on, see määrabki selle geneetilise koodi siis ja selle, milline organism siis üldse olla saab selle sellise DNA-ga. Ja kui suur on ühe inimese DNA, seda võib võrrelda näiteks raamatutega, et siin on toodud näidiseks selline üks üsna suur korralik paks raamat, et vist on piibel olnud näiteks võrdluseks siin, et kus on 9 miljonit tähte selles raamatus. Et kui te mõtlete, et ühel lehel on 9000 tähte tihedas kirjas, et siis 1000 leheküljelisi raamatuid nii väga palju pole, õnneks teil kohustuslikus kirjanduses tavaliselt ei ole nii suured raamatud. Aga kui mõtame selle ühe suure, hästi paksu raamatu, siis üks genoom, ühe genoomi kirjapanekuks läheks 366 sellist raamatut, mis on päris korralik riiuli täis. Aga tegelikult siis need geenid ei ole, nagu kogu see DNA järjestus ei ole nagu, ei koosne geenidest, vaid et geenid on siis teatud jupid, teatud lõigud sellest DNA-st ja neid on oma leitud, et oma 20 000 ja oma 3% sellest järjestusest on otseselt geenid ja ülejäänud on siis ka selline oluline info, mis võib ka määrata seda, kuidas need geenid ikkagi töötavad. Ja selleks jah, et selle järjestuse kirjapanek nii-öelda lugemine aparatuuri ja informaatika abil ongi siis nimetatud DNA sekveneerimine. Ja kui me nüüd läheme tänapäeva, et kuidas see sekveneerimine nüüd käib, siis enam ei võta aega see 13 aastat, vaid ühe-kahe päevaga saab inimese DNA järjestatud. Et kui see vereproov on võetud ja verest DNA eraldatud, see DNA eraldamine on väga lihtne protsess, seda on isegi koolilastele tehtud siin teaduslaborites õpetatud, kuidas väga lihtsate vahenditega oli vist vaja natuke piiritust ja natuke nõudepesu vahendit oli ka üks komponent, et kunagi olete, aga see, kuidas sellest DNA-st saada see geeni järjestus, see on märksa keerulisem ja selleks on vaja jah, ühte sellist suurt kallist aparaati, nagu siin pildil on neid terve hulk 10 tükki ja ongi optimaalne seda tööd teha seal, kus neid aparaate on palju, siis ka see hind tuleb veidi odavam.
ja liigutakse üha seal suunas, et see hind oleks veel odavam ja saaks kiiremini selle DNA ritta. Aga praegu näiteks Eesti geenivaramu geenidoonoritest on sekveneeritud umbes 2300 geenidoonori täisgenoomid, et kus on siis terve see DNA järjestus teada. Võib-olla osatest on kuulnud, et tegelikult on geenidoonoreid mitte 2300, vaid 200 000, siis tekib küsimus, et miks ainult nii vähestel. Ja selleni ma kohe jõuan, et tegelikult see ei tähenda, et ülejäänute kohta meil geeniandmeid pole. Lihtsalt seda täisjärjestust võib-olla ei olegi nii paljude kohta vaja. Mida see genoomi sekveneerimine tegelikult tähendab, et sellest see tehnoloogia, mis selles samas aparaadis on, see jagab selle DNA väikesteks juppideks ja siis sealt ja järjestabki neid juppe ja see, siin on selle slaidi peal nüüd need andmed, mis need nii nimetatud toorandmed, mis tekivad, et sellised DNA lõigukeste, väikeste lõigukeste järjestused ja mõnda kohta ja tavaliselt siis igat kohta DNA-st nagu sekveneeritakse korduvalt, loetakse korduvalt just selle pärast, et ühel korral võib tekida viga ja siis kui teda teha mitu korda, et siis saab ikkagi selle õige signaali sealt kätte ja siis edasi on üks bioinformaatiline ülesanne, et see asi nagu pusle kokku panna. Ja kuidas see käib siis, et kui me puslad kokku paneme, meil on ka mingisugune pilt ees, mille järgi me peame panema, et siis siin ka seal üleval servas jookseb üks rida, mis on nimetatud referentsgenoom. Et kuna tõepoolest kahe inimese genoomid on enam kui 99% osas ühesugused ja seal on sellised üksikud siis ülejäänud see umbes protsent või nii on, kus võib siis inimese geen, ühe inimese DNA teisest eristada, siis on võimalik, kui me teame, nagu meil on käes üks selline pikk lõik, on võimalik leida sellele lõigule optimaalne koht, mis siis, et võib-olla et ta kattub selle kohaga peaaegu täielikult, aga võib-olla seal lõigus on siis üks täht, mis ei ole, mis on selles referentsis nii-öelda selles näidisgenoomis teistsugune. Nii et on ühe inimese sellise näidisisiku genoomi järjestus on ees ja selle peale siis selle baasil siis panakse kokku selle konkreetse inimese DNA järjestus. Seal on ka, et kuidas seda asja kõige optimaalsemalt teha, et kuna me räägime ju ikkagi väga seal enam kui 3 miljardist sümbolist selles reas, et seda me ei saa kuidagi moodi käsitsi teha, nii nagu me puslet kokku panna, siis tume parandal ja paneme seda kokku, aga seal tuleb ikka mõelda, et kuidas õpetada arvutit seda võimalikult kiiresti teha, sellest kiiret algoritmi on vaja, nii et ka see on üks selline bioinformaatiline ülesanne, mille ja teema, kus on Eestis ka vähemalt üks doktori töö kaitstud. Nüüd aga kui me räägime geenivaramu teisest poolest, lisaks geeniandmetele on meil olemas ka andmed geenidoonorite tervise ja eluviiside kohta. Et tänaseks siis on jah enam kui 200 000 geenidoonorit, kes on liitunud siis aastatel 2002 kuni 2022, saame öelda praegu. Ja siin olid sellised olulisemad liitumise perioodid. Kõige esimesed 10 000 geenidoonorit liitusid aastatel, peamiselt aastatel 2003-2004. Järgmised 40 000 ütleks peamiselt aastatel 2008 kuni 2010, siis liitus 40 000 geenidoonorit ja siis otsustati, et kuna esialgne eesmärk oligi jõuda 50 000 geenidoonorini, vahepeal jäi seal 2005-2006 jäi auk sisse, sest seal teatud rahastusprobleemide tõttu. Ja siis see eesmärk saavutati, see 50 000 geenidoonorit, aga siis nüüd hiljaaegu leiti, et just selle sama personaalmeditsiini suunas liikumiseks oleks oluline, et meil ikkagi võimalikult suur osa rahvastikust oleks geeniandmetega kaardistatud ja need inimesed saaksid ka seda tagasi siit, et siis juba hakata saama, et siis see liitus veel 150 000 geenidoonorit nüüd aastatel 2018 kuni 2019 ja minu teada, kes väga soovivad, saavad ka praegu liituda, ainult selleks peab olema vähemalt 18 aastane. Inimene annab siis vereproovi veeni verest ja praeguseks on nii, et inimene täidab liitumisküsimustiku juba ise veebis, vanasti täideti see küsitleja juures ja
Ja siis tulevad meil, inimene annab ka nõusoleku, kes liitub, et tema terviseandmeid tohib registritest ja infosüsteemidest siis geenivaramu andmebaasi kaasata, nii et me küll isikuandmed on meil väga hästi kaitstud, mina ei näe mitte ühegi inimese geenidoonori nime ja analüüsin ikkagi väga suuri andmestikke, et kedagi konkreetselt saad üles ei leia, aga siis nii haigekassa, praeguse nimega tervisekassa andmebaasist, kui siis ka erinevatest tervisega seotud registritest, siis me saame andmeid juurde, nii et me teame, kes millal millise haiguse diagnoosi sai ja see on väga oluline info, et me saaksime neid haiguse riske paremini õppida prognoosima. Sellest liitumisküsimustikust tuleb ka küll selliseid palju huvitavaid teadmisi, mis on kasulikud ka siis, kui meil geeniandmeid üldse ei oleks. Ja siin on üks näide sellisest slaidist, mille koostas Nele Taba, kes just hiljuti kaitses doktoritöö ja tema teema oligi just toitumised, jeedi, toiduvalikutega seotud tervise mõjud. Ja tema küsis, et kui me katsume jagada need geenidoonarid, need esimesed 50 000 olid siis niimoodi gruppides, et selliste toitumismustrite, toiduvalikute järgi gruppides, et kui palju gruppe me saame, mis nagu üksteisest selgelt eristuvad, need gruppi sees on sarnased ja gruppide vahel on erinevused ja kas me näeme nendes gruppides ka erinevaid terviseriske. Ja vastus on üritatud siin pildil tuua, et siis olid küsimused inimestele, et kui tihti, kui palju kordi tavalisel nädalal nad tarbivad ühte või teist toiduainet. Ja nüüd me näeme siis neid suhtelisi sagedusi siin selle joonise peal, siis need mummud selle nii-öelda lillekese kõrval näitavad seda, milline on selline keskmine seis ühe või teise terviseriskiga, et kui palju esineb selles gruppis diabeeti, kui palju esineb südamehaigusi, kui palju on seal gruppis olnud selle aja jooksul, mis me nüüd näinud oleme, suremust, kardiovaskulaarsuremust, üldsuremust ja seal, kus on rohelised täpid, seal on kõik nagu seis keskmisest parem ja kus on punased täpid, seal on seis keskmisest halvem. Ja huvitav on see, et kui me hakkame vaatama nüüd neid gruppe, kus on rohkem neid rohelisi momme, seal ütleme see 6., 7. teine, et mis seal siis silma torkab silma, et võrreldes selliste kehvate riskide gruppidega seal tarbitakse palju nii neid puuvilju kui ka sellist salatit, värsket puu- ja köögivilja. Ja võib-olla vähem sellised teraviljatooteid, aga üldiselt, noh, eriti teine grupp on näha, et on selline mitmekülgne toitumine, et me ei näe ka seda, et oleks väga midagi välja jäetud, kuigi paistab ka karastusjoogid on üldiselt seotud tervise riskidega, näiteks see grupp, kus on number 1 juures, aga siin teine seal on just suur karastusjookide tarbimine ja samas on tervise riskid ka suuremad. Nii et saab erinevaid huvitavaid asju teha ja siin on just vaja mõelda, et kuidas me selle suure andmemassi saame statistiliselt saame niimoodi ikkagi kokkuvõtvalt esitada, et me siin mingisuguseid mustreid saaksime näha. Aga kui me tuleme tagasi geeniandmete juurde, siis nagu ma mainisin, et kahe inimese DNA-d, kui me võtame kaks suvalist inimest, siin näiteks siit kaks praeguse loengu kuulajat, siis teie DNA-d on väga suures osas sarnased, et tegelikult isegi mitte ainult 99, vaid 99,9% osas. Nii et ainult seal 0,1% on DNA selliseid kohti, selliseid tähti selles suures järjestuses, mis kahe inimese vahel võivad olla erinevad. Ja need määravadki selle, miks me oleme ikkagi, kõik oleme küll inimesed, kõigi organism funksioneerib ühte moodi, nii nagu see DNA järjestus on vaikka pannud selle, aga meil on need sellised silmaga nähtavad ja tajutavad erinevused, et ühel on ühte värvi juuksed, teisel teist värvi, on erinevad silmade värvid ja samuti on erinevad iilsuudumused üheks või teiseks haiguseks. Ja kui me nüüd detailsemalt vaatame just DNA-s neid kohti, kus võib olla erinevus kahe inimese vahel ja kus ka ühel ja samal inimesel, kui me vaatame seda DNA-d kui kaksik spiraali, me seal jookseb kõrvuti, nagu siin pildil näha, on kaks ahelat, et kus on ühe ahela külge kinnitunud, nii komplementaarne ahel, see komplementaarne tähendab see, et G külge alati kinnitub C ja A külge alati T ja vastupidi, aga siis jah, see üks ahel tuleb nagu sellest, mis on saatud, või noh, ütleme ühe
vahela peal on alati samas kohas see, mis on saadud ühelt vanemalt ja teise koha, samas kohas teise vahela peal on see nukleotiid, mis on saadud teiselt vanemalt. Me ei saa päris öelda, et terve ahel on saadud ühelt ja terve ahel teiselt, sest need seal lähevad segamini natukene, aga põhimõtteliselt. Ja siis need kohad seal DNA-s, neid nimetataksegi ühe nukleotiidseteks polümorfismideks, need, kus siis saavad olla erinevused, kus me saame kumbakest vanemalt saada erineva variandi ja kus siis ka kahe inimese vahel on erinevus. Ja meie siis geeniteadlaste slängis on need siis öeldakse snippideks, neid SNP on see ingliskeelne lühend ingliskeelne. Ja single nucleotide polymorfismist. Ja nüüd, kui me rääkisime seda, et need täisgenoomi sekveneerimine on selline kallis protsess ja seda väga palju isegi siin geenivaramus pole tehtud, siis mida on tehtud, on just seda snippide määramist, et me katsumegi ainult seda varieeruvat osa, mida on ka tegelikult enam kui selline 10 miljonit nukleotiidi või selline üsna pikk rida, et seda määrata. Ja seda on tehtud enam kui 95% geenidoonorite puhul. Kui me nüüd vaatame seda varieeruvust, mis me siis näeme, siis me võime ju kõigepealt küsida sellise küsimuse, et kuidas me üldse, et kui me näiteks loeme kuskilt välismaa teadusartiklist, et vaat selline nii snipp mõjutab selle haiguse riski, et kui palju see kehtib meil siin Eestis, et kui kuskil Ameerikas on seda leitud või Inglismaal või Hollandis, et kas me saame öelda, et see kehtib Eestis ka. Seetõttu see küsimus, et kas geneetiline eestlane on olemas, et see ei ole mitte ainult nii öelda selline rahvuslaste või varurahvuslaste hobi, vaid see on tegelikult ka natukene teaduslik küsimus, et kui erinevad me oleme. Ja vastus lühidalt on see, et ega meid nagu niimoodi suures plaanis ei saa eristada teistest eurooplastest või Euroopa taustaga inimestest, kes elavad ka Euroopast väljaspool, USA-s, Austraalias. Ja seega, kui me näeme kuskil mingisugust haiguse seost, siis see sama seos kehtib ka eestlaste puhul. Tänu sellele siis me saamegi ka osaleda kõik võimalikes rahvusvahelistes koostööprojektides, sest just see kogemused on näidanud, et selleks, et siin mingeid järeldusi teha ja edasi liikuda selles valdkonnas on vaja, et andmemaht oleks väga suur ja isegi see 200 000 geenidoonorit, mis praeguseks on, no see on juba üsna suur, aga võib ka vahel tunduda, et tegelikult oleks hea, kui meil oleks vähemalt miljoni inimesi anda, mida me korraga saaksime analüüsida. Aga siiski, nii nagu paljud asjadega on nii, et kaugelt vaadates me ei saa eristada, aga kui me üritame sisse suumides, me ikka mingid erinevusi näeme ja see on ka põnev. Siin on nüüd ja natukene selline segane ja keeruline pilt, aga ülesanne oli siis selline, et katsume, et kõigepealt andmed, see on juba üsna vana uuring, et see sama Tõnu Esko, kelle pilt seal alguses ka oli ja esimene autor oli Marin Elis, kaks geenivaramu teadlast, siis juba aastal 2009 uurisid sellist asjad, kui meil on andmed, tookord oli üsna vähe andmeid, 100 inimest erinevatest rahvusgruppidest, siin kõik võimalikest Euroopa riikidest, et kas me saame, kui palju me näeme selliseid geneetilisi eripärasid, kui palju nad eristuvad geeniandmete põhjal. Ja kuna ma rääkisingi, et see tegelikult see varieeruv osa genoomist, kus kaks need snippe, et neid on ka tegelikult palju, et on päris mitmeid miljoneid ja selles andmebaasis oli ma arvan, et umbes 300 000 snippi määratud, et siis seda on ka üsna palju, et me ei saa nagu, et ühe snippi osas on, ütleme, eestlane ja sakslane erinevad teise snippi osas ei ole, et ja eestlaste seas on ka varieeruvus, et me ei saa nagu eraldi vaadates seda nii lihtsalt öelda. Ja siis on vaja meil kokku kombineerida need geeniandmed üheks skooriks. Selle skoori saamise idee, et te võite mõelda näiteks nendele hinnetele, mida te koolis saate, et te saate palju hindeid, aga kui nüüd keegi sooviks võrrelda õpilaste õppeedukust,
siis ei saa võtta nüüd enam-vähem ühe tunni kontrolli hindeid ja neid hakata võrdlema, vaid tuleb ühe inimese hinded üheks, näiteks keskmiseks hindeks kokku kombineerida, et arvutame iga ühe keskmised hinded ja no siis saab võrrelda. Et samamoodi nende geeniandmetega, et tahaks ka nagu ühe inimese DNA andmed mingisuguseks selliseks kooriks kokku kombineerida, et me saame nagu kahte inimest võrrelda, et kui erinevad või sarnased nad geneetiliselt on. Kui hinnetega on asi lihtne, et arvutame keskmise ja ongi selge, siis DNA ka sealt nagu seda keskmist nii lihtsalt ei saa hinnata, et me peamegi, et see ongi selline väga põnev matemaatiline ülesanne, et kuidas nendest DNA andmetest saada selline skoor, mis eristab erinevaid inimesi võimalikult hästi. Ja seda meetodit, mida siin kasutatakse, nimetatakse peakomponent analüüsiks ja seal leitakse mitte ainult üks, vaid mitu skoori, et kõigepealt leiame ühe skoori, see, mis annab selle X-telje sellel suurel joonisel siis ja et mis siis eristab inimesi võimalikult hästi, aga selline ühte skoori me ei saa ikkagi kogu infot kokku, et siis tuleb järgmine küsimus, aga leiame nüüd teise skoori, mis seletab võimalikult palju ära sellest varieeruvusest, mida see esimene ei suuda seletada ja niimoodi me võime jätkata leida kolmanda, neljanda ja nii edasi. Ja seda, et need on need kaks peakomponenti, mis siis leitakse ja selle tulemusena võibolla kõigepealt isegi võib vaadata siin, üks küsi. Ma pärast vastan sellele küsimusele, aga paneme siit ka selle spotlighti. Et kui vaadata seda väikest ülemist pilti, siis siin on koos mitte ainult Euroopa inimesed, vaid siin on koos ka erinevate maailma piirkondade inimeste andmed. Ja siin me näeme, et sellel pildil nende kahe esimese peakomponendi osas see sinine laik, need sinised punktid, mis on kõik üheks laiguks kokku läinud, et see on Euroopa ja eestlased on siin selle punase kastikese sees. Et eestlased on üsna, ongi väga, väga, noh, seal teiste eurooplastega, noh, ikkagi väga sarnased ja need, kes siin eraldi on, need on siis afriklased seal üleval ja seal all on siis nii Aasia kui Aasia kui ka Lõuna-Ameerika rahvad on selles mõõdes jäänud sinna kokku. Nüüd kui me aga vaatame ainult seda Euroopa pilti ja zoomime ta sisse, jätame need kaugemad piirkonnad välja ja siis värvime hoopis erinevad rahvad erinevalt te värvidega, kasutame erinevad sümbolid, siis me saame siin all selle suurema pildi. Ja siis me näeme küll, et need erinevad rahvad ei paikne päris juhuslikult siin segi läbi, vaid nad on ikka keeristuvad, et eestlased moodustavad just selle pilvekese, mis siin kasti sees on. Siin eraldi haru peal täiesti on soomlased, Lõuna-Soome, mis on siin Eestile lähemal, näeme ka siis geneetiliselt eestlastele lähemal ja Põhja-Soome, seal Kuusamo piirkond, kus ongi, räägitakse geneetilisest isolaadist, kes palju ei ole segunenud ja siis siin veel eristuvad siin kõrval rootslased ja siis see üks rodu siin, mida me näeme seda sellist põhimassi punktidest, see on tegelikult see põhja-lõuna suund, et lõuna jääb sinna üles nüüd, et eestlased, lätlased, leedukad ja siin see just nad lähedalt pärit venelased, et need kõik moodustavad siin sellise ühe pilve. Me näeme küll, et siin põhimass eestlastest jääb nagu teistest natuke eraldi, aga ta ei ole nii väga eristuv. Et kui me siin hakkame piiripealseid juhte vaatama, siis me ei suuda eestlast ja lätlast ja leedukat nii selgelt eristada ja venelast. Ja siis kui me liigume sinna teise otsa, siis seal on just meist geograafiliselt kauged inimesed. Nii et tegelikult see geneetiline kaart võib sarnaneda mõnes mõttes maakaardile. Et need geneetiliselt kauged inimesed elavad ka geograafiliselt kaugel. Et me seda eristamist ikkagi saame teha mingil määral. Ja siin oli üks huvitav magistritöö veel, statistika magistritöö, kus, mille autoriks oli Sven-Erik Ojavee, kes esitas siis sellise küsimuse, et kui me katsume nüüd geeniandmete abil inimesed jagada gruppidesse ka nii, et oleks ühe gruppi sees võimalikult sarnased inimesed ja gruppide vahel erinevused võimalikult suured ja võtame ainult
selliste vanemate eestlaste andmed, et siin on tegelikult enne 1950. aastat sündinud isikute geeniandmed ja katsutame nad geeniandmete põhjal nelja gruppi jagada ja siis vaatame, kus nad inimesed sündinud olid, et kas me näeme mingit mustrit. Ja sünni, ta võttis need neli gruppi ja vastavalt sünnikohtadele siis värvis ära Eesti kaarti, et kust oli rohkem inimesi, seal tuli siis tumedam värv ja täitsa üllatav oli, et me näeme ikkagi väga selgelt sellist geograafilist eristumist, et kuigi noh, ta ei ole nii selge, sest inimesed on ikkagi ka rännanud ühest kohast teise, et mitte kõik ei olnud sündinud seal, kus ka nende esivanemad olid. Et esimene suur grupp moodust, selle andis siis Põhja-Eesti koos Saaremaaga, aga Hiiuma jäi sealt välja miski pärast teine. On just see Kagu-Eesti, mis ka päris hästi geneetiliselt eristub. Ja kolmas on siis selline Pärnumaa, Viljandimaa, Läänemaa natukene ka. Ja neljandasse siis jääb nagu Hiiumaa peamiselt eraldi ja Hiiumaa lähedasedale. Tegelikult ta läks, sai ka vaadata edasi, et tegelikult need gruppe isegi, mis mingil mõel eristasid, tuli kuni seal 18 välja. Et see sama Sven Erik on nüüdseks jõudnud ka juba doktorikraadini, mis oli, tema doktoritöö oli ka rohkem selle personaalmeditsiini temaatikaga seotud ja selle doktoritöö kaitsesta Šveitsi soovis. Nii et jah, me näeme eristavusi, aga samas teistpidi on väga raske öelda, et kui me saame inimese geeniandmed, et me selle põhjal saaksime öelda, et kõigepealt kas seda, et kas tema esivanemad olid päris eestlased või mitte ja siis veel seda, et kust Eesti piirkonnast nad pärit on, sest isegi kui see analüüs paigutab inimese Eesti keskele, see võib tähendada nii seda, et inimese esivanemad kõik on saab kuskilt Eesti keskelt Järvamaalt pärit, kui ka seda, et pooled tema esivanematest olid Hiiumaalt ja pooled Kagu-Eestist näiteks. Aga jõuame nüüd ikkagi sinna meditsiiniteemade juurde tagasi ja räägime sellest, et kuidas me seda geeniinfot nüüd meditsiinis saame kasutada. Ja siin on nagu mitmeid asju, mida tehakse, et kui te vaatate, millega tegelevad inimesed, kelle ameti nimetuseks on meditsiinigeneetik, need tegelevad selliste asjadega, mida esineb harva, et kui on näiteks tõsise puudega sündinud laps, siis uuritakse küll välja, et kas on tal mingisugune, et kas me näeme tema geenides mingit sellist konkreetset viga mutatsiooni ja siis saab edasi uurida, et kas see tekkis nagu kuidagi moodi see viga selle genoomi nii-öelda sel hetkel, kui seal need rakud ühinesid ja paljunesid või on see viga juba olemas vanemate genoomides ja see siis oleks vanematele nagu juba teada, mida tasuks uurida ja skriinida enne uute laste planeerimisteks. Aga sellest ma täna rohkem ka ei räägi, et see on nagu eraldi teema. Aga meie tegeleme hästi palju nende asjadega, mis puudutavad meid kõiki peaaegu, sest kui vaadata seda, milles Eestis inimesed surevad, siis esikohal on südame veresoonkonna haigused, teisel kohal on vähid erinevad. Ja just nende haiguste hulka, need ongi need sellised sagedased kroonilised haigused, mille puhul me tahaks, et seda haiguse riski võimalikult hästi prognoosida, et me suudaks ka seda haigust ennetada, et see inimesed ikkagi võimalikult kaua ja võimalikult tervena elaksid. Ja siis noh, kolmas küsimus on ja see, mida ma juba mainisin, et kuidas me suudame aidata nagu ravimeid määrata nii, et see sobiks ka inimese geneetilise eripäraga, aga sellest ka ma rohkem nagu ei räägi. Aga kui me haigustest räägime, siis võib ju küsida, et me kõik teame, et südame haiguste ennetamiseks on vaja süüa tervislikult, teha sporti, mitte lasta oma keha kaalul väga üles minna, mitte suitsetada ja nii edasi, et mis need geenid veel siia puutuvad. Aga me saame sellest aru, kui me mõtleme sellest riskist nagu sellisest karikast, mida saab täita. Ja geneetiline risk on see, mis on seal karikas juba sees. Et ta ei ole enamasti nii suur, et ta nüüd selle haiguse saamise või mitte saamise ära määraks, aga ta annab sinna karikasse midagi. Ja kui inimene, ja see on meil juba sünni hetkel olemas. Ja kui inimene saab vanemaks, siis nii vanus kui tema eluviisid võivad seda karikat veel edasi täita. Ja ühel hetkel võib saabuda selline hetk, kus see karikas on nii öelda täis, risk on neid nii suureks, et inimene jääbki haigeks.
Ja nüüd on selle arsti ülesanne siis aru saada, et kui täis inimese karikas ühel või teisel hetkel on, et kas me, kas kui inimene läheb arsti juurde, et kas siis saaks, peaks temaga ka midagi ette võtma, näiteks mingit ennetavat ravi talle välja kirjutama või see inimene peab ikka väga tõsiselt oma eluviise muutma või ei ole siiski see mure või suur. Ja selleks, et hinnata, kui täis see karikas on, on vaja teada kõiki neid komponente. On vaja ka teada seda geneetilist riski, sest muidu jah, me teame, et me võime võtta kaks inimest, kellel on nagu muus osas on väga sarnased eluviiside osas, aga ühel on see geneetiline osa suur ja teisel see geneetiline risk ei ole suur, siis nende karikad on nii öelda erineval määral täis, see riskitase on tegelikult ikkagi kokkuvõttes erinev. Kui hästi me geneetilist riski hinnata suudame, ega me teda nüüd absoluutse täpsusega ei suuda öelda. Me kogu aeg üritame, et see ongi see töö, mida me veel siin edasi teeme teadlastena ja kus ka teie panus on oodatud, kui teid selline valdkond huvitab. Et see oskus paraneb pidevalt, me pidevalt teame aga üha rohkem, aga on nagu ühtepidi hinnatud nii öelda kaksikute uuringute ja erinevate uuringute peale, et kui pärilik üks või teine haigus on. Ja teistpidi me saame öelda, et kui palju me oskame seda pärilikust juba DNA-st välja lugeda selle haiguse riski ja need kaks asja päris kokku veel ei lähe ja läheb veel aega enne kui lähe. Aga mida siis tehakse, kuidas me seal DNA andmetest saame haiguse riskide kohta midagi teada? Selleks kõige enam kasutatavad meetodid on ülegenoomsed seose uuringud. Siin mul on jälle natuke vana slaid, aga et kus on see alumine punkt parandamata, et aasta on juba 2022, aga ikkagi põhisõnum on see sama, et selle uuringu idee on see, et kõik need määratud snipid, mida on siis üle 10 miljoni, need võetakse üks aaval ette, et kus on iga inimese DNA siis määratud ära just see koht, kus siis kahe inimese DNA võib erineda, nii et me teame, et ühel on seal kaks A, teisel on seal A ja G ja kolmandal on kaks G näiteks. Ja selle seose siis testime ära haiguse või mingi muu tunnusega. Ja see on arvutuslikult väga mahukas töö tegelikult selleks. Seda ei saa teha oma väikeses sülearvutis või lauaarvutis, vaid selleks on vaja suuri servereid ja pilvearvutust täna päeval. Aga nii, et see muutuski võimalikuks alles siin pärast siin milleniumi vahetust, et aastal 2007 siis avaldati esimene oluline artikkel selles vallas, kus võeti siis ette 7 haigust, iga haigusega siis 2000 inimest, kellel see haigus oli diagnoositud ja 3000 nii-öelda tervet kontrolli, kellega need siis kõiki võrreldi. Praeguseks on sellised uuringud tehtud tuhandeid ja tuhandeid. Ja mis siis selle uuringu tulemusena tekib, et siin on selle esimese 2007. aasta uuringu tulemuste raport ja sarnased joonised kasutatakse praegu ka, mida nimetatakse nimetatud Manhattan plotiks, sellepärast, et ongi nagu see joonis on nagu selline Manhattani see skyline või selline pilt, et kus me näeme neid torne kõrguvas. Siin on X-teljel on sisuliselt nagu DNA, et siin on need 22 kromosoomi, kromosoomi number on seal. X-kromosoom on ka, no Y-et tavaliselt seal uuringutes palju ei kasutata, seal väga palju, sest on ainult nagu osadel inimestel olemas. Ja siis sellel Y-teljel on siis selline seose tugevuse statistilise olulisuse mõõt, et kui me näeme siin sellist torni, sellised, mis on värvitud ka roheliseks, et siis me teame, et selles kohas DNA-s on leitud selle konkreetse haigusega, mis siis pealkirjas on, selline piisavalt tugev seos, et me saame öelda, et see enam ei ole juhuslik, see enam ei ole juhuslik müra, see on tõesti süstemaatiline selge efekt. Kui nüüd vaadata sellist üldist järeldust, mis siit tuli, et neid seoseid ei olnud väga palju. Et noh, võtame siit näiteks ülevalt teine on südame isseemia tõbi, see on, tähendab siis sellist infarkti ja see sündit, mis siit infarktini viib. Et jah, sealt tuli nagu üks seos väga selgelt välja, aga see ei ole nüüd, selle kohta ei saa öelda, et see on see infarkti geen, sellepärast, et ta siiski see mõju sellele konkreetsele haigusele on tal tegelikult nõrk, et noh, võime võrrelda sellega, et kui ütleme, et muidu on inimese risk näiteks 15% ja siis kui seal geenis on
see riski suurendav variant inimesel, et siis on äkki 18%. No, see on nii väike vahe, et sellega ei ole nagu mõtet midagi edasi teha. Aga õnneks mindi nende uuringutega edasi ja leiti, et katsume teha nii, et meie valimimahud on kordades suuremad, et see 2000 haiguse jo asemel näiteks diabeedi uuring tehti, kus oli 48 000 inimest, kellel diabeet oli diagnoositud, teist tüüpi diabeet ja 140 000 siis kontrollisikud, kellega neid võrreldi ja siis noh, vaadatigi kas erinevate selliste geenivariantide esinemissagedused, siis haiged hulgas on erinevad kui nende kontrollide hulgas ja siis see sama joonis tuli juba hästi kirju, kus kõik need värvilised kohad tegelikult on need, kus on tuvastatud selline oluline selge seos. Selle sama südamesseebivea tõvega ka aastal 2015 tuli juba ka selline hästi kirjupilt. Ja selle kohta võib öelda, et siin tekis juba teine probleem, et siin on nüüd nii palju geene, et me teame, et tegelikus on siis selline, et sul võib olla üks geenivariant, mis suurendab infarkti riski, teises kohas, teises geenis võib olla variant, mis seda vähendab ja lõppkokkuvõttes ühte või teist geeni teades, et mis minul seal täpselt selles kohas DNA-s on, et see ei, me ei saa üldse teada, kas meil see haiguse risk on nüüd suur või ta ei oppis on väike. Ja selleks on jälle vaja matemaatikuid, et mõelda, kuidas seda infot nüüd kokku kombineerida. Jälle jõuame mingisuguse skoorini, mis nüüd peaks siis võimalikult hästi seda haiguse riski iseloomustama. Ja seda nimetame polügeenseks riskiskooriks. Et siin on nagu küsimusi päris palju, et kuidas me selle skoori ikkagi sellest, nendest andmetest, mis seal ülegenoomsest uuringust tulevad, et kuidas me selle kokku paneme. Et siin on nüüd Eestis üks väga hea doktoritöö ka kaitstud sel teemal. Kristi Läll aastal 2019 siis töötas ka selle metoodika kallal, et kuidas me võimalikult hea haigust võimalikult hästi prognoosiva skoori saame. Ja siin on siis näide, mis on ka sellest Kristi Lälli teadusartiklist pärit, et kus me jagame inimesed kihamassi alusel 4 gruppi. No see on selline lihtne jäme meetod, mis aitab hinnata, et kas inimesel on kehakaal normis või on ta ülekaalus või on ta tõsiselt rasvunud. Et esimene kategooria on siis nagu normaalkaalus inimesed ja edasi tulevad siis niimoodi kergelt ülekaalulised ja siis järgmised 2 on juba sellised, keda rasvunuteks loetakse. Ja nüüd need värvilised tulbad näitavad inimese sellist geneetilise riski kategooriat selle sama skoori alusel. Ja me näeme siis tulba kõrgus näitab, et kui palju siis esineb selles kategoorias teise tüüpi diabeeti inimestel, kelle vanus on 40-80. Et me teame, et selle diabeeti riskifaktor on ülekaal ja rasvumine väga selgelt. Ja nüüd me näeme, et kui me võtame noh, näiteks need 25-30 inimesed, kes on ülekaalus, aga mitte veel väga tõsiselt, enamus üle 40 aastas inimesi Eestis paraku on seal kategoorias. Ja me näeme nüüd, et olenevalt geneetilisest riskist võib see diabeedi esinemise sagedus lausa mitmekordselt erineda. Ja seda sama me näeme ka tuleviku prognoosides, et kui me vaatame siin noh, jääme ta 3 gruppi kehamassi indeksi alusel ja seda hetk ja ainult neid inimesi, kellel alguses geenivaramuga liitudes seda diabeeti ei olnud, ja siis vaatame, et kui paljudel neist siis 10 aasta jooksul see tekkis, siis me näeme, et selle madala geneetilise riskiga need sinised kõverad kõigil 3 joonisel, et nende hulgas tekkis seda haigust ikkagi märksa vähem kui nende hulgas, kes noh, näiteks siin kõige kõrgema 20% seas geneetilise riskiskoori osas, nende hulgas ikkagi ka üle 3 korra rohkem. Ja seda sama me oleme näinud siin erinevate haiguste puhul. Näiteks südame veresoonkonna haiguste puhul see on huvitav graafik, sest see näitab ka seda lisaks sellele, et mida siis inimene lisaks veel saab teha. Südame isheemia tõve risk Eesti meeste seas on keskmiselt väga kõrge. Ja kui geneetiline risk on suur, siis ta on muidugi veel kõrge. Et me näeme see sinine katkendlik joon näitab riski mehe jaoks vanuseks 70. Näiteks võib siin vaadata, ma võtsin selle pointerisid ka üles. Et vanuseks 70, kes
kellel on siis keskmine geneetiline risk, tema kehakaal on veel enam vähem normis ja ta ei suitseta, tema risk on kuskil 25%. Kui sellel samal inimesel oleks kõrge geneetiline risk, ta on kõrgema seal 5% sees oma geneetilise riskiga, siis tema risk oleks juba oluliselt suurem, jääb kuskil sinna 45% kanti, see on siis see sinine pidev joon. Ja ka nüüd, kui see sama mees lisaks kõrgele geneetilisele riskile on võtnud ka teisi riske, näiteks tal on kas kõrgem kehamassi indeks või ta ka suitsetab, siis me näeme, et see risk on juba üle 60%. Ja kui tal on need mõlemad riskitegurid olemas, nii suitsetamine kui siis kõrgem kehakaal, siis näeme, et see risk on juba siin 75%, mis tähendab, et ikkagi väga suur tõenäosus, et see mees selle infarkti saab. Ja siin ka näeme, et siiski üsna suurel määral saab inimene ise oma riski madalamana hoida, kui ta oma eluviise jälgib. Ja geenid võivad küll, annavad küll väga olulise osa, aga nad ei määra nii öelda siiski saatust. Me ei saa kindla, me näeme siin tõenäosusi, aga see ei ole, me ei saa kindlalt öelda, et nüüd see kõrge geneetilise riskiga inimene paratamatult selle infarkti saab. Ja seda me oleme näinud erinevate haiguste puhul, et näiteks ka naisi puudutab nüüd rinnavähirisk, et mis muidu Eestis keskmiselt vanuseks 70 on risk 5%, et võib naisterahvas saada rinnavähi diagnoosi, et selle ennetamiseks ongi need mammograafia sõeluuringud siin meil on loetud. Aga oleme ka leidnud selle sama sellise polügeense geneetilise riskiskoori, mille alusel, kui me võtame kõrgema 5%, siis see risk on ikkagi kõvasti suurem kui see 70. Ja tegelikult võib vaadata, et kui me nagu, et see 5% risk nende kõrge riskiskooriga inimestel tekib juba seal niimoodi seal natuke pärast 50. eluaastat, et need inimesed peaks minema sinna sõeluuringusse, sinna mammograafiasse juba oluliselt nooremas eas ka. Ja see on ka üks asi, mida nüüd on Eestis hakatud praktikasse rakendama ja geenidoonoritele juba pakutakse seda varasemat sõeluuringut. Ja nii et see on juba see, kus personaalmeditsiin meil tegelikult rakendub ja samuti see südame veresoonkonnad haiguste osa on nagu plaanis ka lähiajal rakendada, et siin tehti ka üks pilootuuring, mis näitas, et tõesti võiks olla kasu. Ja siis ongi see üks valdkond, millest ma lõpetuseks veel tahaks rääkida, et on oluline, et kuidas me sellest geneetilisest riskist räägime inimestele, et me oleme nagu, ka see on nagu statistikute töö, et mõelda, kuidas näidata niimoodi, et neid riske inimestele, et inimene esiteks saab aru, aga teiseks see oleks ka korrektne, et me ei saa ka nagu matemaatikud, me ei saa valetada, me peame olema ausad, aga vahel see selline absoluutne tõde, et teda on kohutavalt keeruline esitada. No, selle, et siin on need erinevad joonised on ka katsetatud, et no, näiteks võime näidata ka sellised pilte, et kui polügeene riskiskoor on väike, et siis sa kuulud sinna seltskonda, kus 100-3 keskmiselt saavad selle haiguse, aga kui su risk on kõrge selle ülemise 5% seas, näiteks rinnavähi puhul, siis sa oled seltskonnas, kus 100 inimesed 12 saavad selle haiguse. Nii et ka see on selline küsimus ja tegelikult, kui me mõtleme, et ega siis, et mida see risk üldse tähendab, et tõenäosus saada seda haigust ja kas see tähendab seda, et tõenäosus eeldusel, et ei saa mingit teist haigust ja ära ei sure vahepeal, kui ta tõenäosus saada nagu enne mingit muud asja seda, et seal on omad nüansid, mida rohkem järgi mõtlema hakata, seda ka keerulisemaks läheb. Ma pidan praegu selle pilti isegi lihtsalt mainin, et kui rääkida, tulla tagasi selle juurde, et mida teevad statistikud genoomika valdkonnas, et Eesti edulugust rääkides, siis ütleks, et need, kes on alustanud Tartu Ülikoolis matemaatilise statistika bakalaureuse õppes ja lõpetanud ka magistriõppe, et nende seast on praegu juba 6 noort, no siin tegelikult nendest 6-st 1, et 5 on, kes on Tartus õppinud ja üks, kes välismaal magistrikaitsesnele, et on, kes on kaitsnud magistrikraadi just genoomika valdkonnas. Mõned siis ametlikult matemaatika on saanud matemaatikadoktoriks ja mõned hoopis läinud molekulaarbioloogia alla on ta liigitunud, aga nad kõik on matemaatikud ja neid kindlasti tuleb juurde, nii et see on üks valdkond, kus väga paljud noored just sellised matemaatilised statistikud on teadust teinud. Nii et arvan, et see on üks põnev valdkond ja keda see huvitab, siis kindlasti
selle võib ka tuleviku plaanidesse võtta. Nii. Aga ma vaatan, et olen oma aja täis rääkinud ja ootan küsimusi veel. Aga... Üks küsimus oli, et kui palju kiiremaks on läinud protsessid, geeniinfo lugemise või analüüsimisega seotud protsessid, et nii nagu ma seal slaidi peal ütlesin, et on, et kui võttis esimese genoomi järjestamine aega 13 aastat, siis praegu järjestatakse ühe inimese genoom seal juba ühe-kahe päevaga. Ja no, kui kvaliteedis alla anda, siis saab kiiremini, aga jah, liigutakse seal suunas, et veel kiirem ja odavam oleks see asi. Aga kas on veel küsimusi? Iga kui veel küsimust kirja pannakse, siis ma veel mainin, et minu jaoks on see biostatistiku töö just sellepärast huvitav, et ta on selline meeskonna töö alati, et me töötame koos eri valdkondadega inimestega, osadel on bioloogiataust, osadel on meditsiinitaust ja ka minul, et ma saaksin üldse oskaksin nende inimestega koostööd teha, mul on vaja aru saada nende inimeste valdkonnast piisavalt, et see tähendabki päris palju suhtlust, et me küsimegi üksteisest ka küsimusi, mis võib-olla eriala inimestel võivad ka rumalat tunduda, aga on vaja, et aru saada ja samas on ka väga tore niimoodi koos töötada. Ja statistika eriala on muidugi selles suhtes tore, et kui statistikat õppima tulla, siis ei pea kohe mõtlema, et ma tahan saada biostatistikuks või ma tahan minna finantsmatemaatika suunale. Et selle valdkonna, kus oma teadmisi rakendada, selle võib ka hiljem valida. Et ma nagu olen ka meie statistika tudengitele olnud, et tegelik eriala valik seisab neil veel ees pärast poole. Nii, küsimusi ei paista tulevat. Ma loodan, et jutt liiga keeruline ei olnud. Ja saite ühteist huvitavat siit ja teil on täna veel võimalik ühte loengut kuulata, Raul Eametsa loengut, juba täitsa majandusest.